Kan n tsaɛtin meqbel beddu n tfaska n Qsenṭina, d tamanaɣt deg yidles n tmura tiɛrabin, awal yuɣal-d tikkelt-a ɣef iẓuran n tnaṣlit n temdint n Qsenṭina, wayagi zdat uɣunzu n ddeqs icennayen n tezlit taqbaylit. Murad At Mimu. Yiwen wass kan uqbel beddu unṣib n tfaska n Qsenṭina, d tamanaɣt n yidles n tmura taɛrabin, awal mazal yeṭṭef tasga ɣef wayen yerzan attekki n yinaẓuren n tmurt n Leqbayel di ttiɛad yecban wagi, deg lketṛa seg-sen mazal ar tura ɣunzan tinubga n Nadia Labidi. D lɛibad i gonflan tura, wid i gonflan, gonflan, je sais pas si ça leur fait plaisir. Nekkin ur ttruḥuɣ ara. Nekk mačči mi d ass-agi, ula d asmi i xedmen l'année de l'Algérie di tmurt n Fransa, ceggɛen-d ɣur-i, nekk ɣur-i d tiwiksiwin n leqder. Non, ça me convient pas. Rẓaget fell-i, ad ruḥeɣ, xaṭer le titre-agi me dérange. Constantine, capitale de la culture arabe. Uma yella ɣer yiwen-is ɣer lketṛa n yinaẓuren, ssebbat mgaradent seg unaẓur ɣer wayeḍ. Il n'existe pas le pays arabe. Il n'existe pas. Anida-t le drapeau-agi arabe, anda-tt la capitale arabe, anda-t le pays-agi arabe? Pourquoi qu'on revient pas à la réalité pour faire l'année de la culture amazigh et l'année de la culture amazigh, l'année de la culture algérienne? Sɛiɣ leqder, sɛiɣ lḥerma-inu, sɛiɣ leqder d aqbayli i lliɣ, u sɛiɣ laṣel. Ur zmireɣ ara ad mesxereɣ f lejdud-iw. Lejdud-iw ttqadareɣ-ten. Nekni, tamurt-agi d tamurt n Masinisa, mačči d tamurt icerqiyen. Et je pense que par ce genre d'action, Massinissa, il doit se retourner dans sa tombe, comme on dit. Wakken yebɣu yili lḥal, tettekki neɣ ur tettekki tmurt n Leqbayel deg usiher n Qsenṭina, d tamanaɣt n yidles n tmura taɛrabin, imḍebbren i d-yelhan s leqdic yecban wagi, ur ḥaren ara, ur d-cqin ara. Imi ɣef leḥsab n lketṛa seg-sen, am wakken nerna-d kan s ufella, neɣ ur ɣ-d-yewwi ara umdaḥ di tqessiṭ, maca amezruy ata da, ad ijerred u ad yeqqim i lebda ɣef wid yebɣan ad snegren laṣel s laṣel ur nelli, maca srewtet neɣ qqimet, Qsenṭina d Sirṭa uqbel kulci.